Doboka pen habar kimia dak flyover dobar kung longle ka chuthi purat lam ki kitlang. Doboka halodhiati flyover krong pe dobar ka chutok national highway kung ari habar kimi thaikoi langso habar ramhanse rong kaddoka be rong dikep susi doji hadak patumi dik pai pai ni phai truck CR ni por phai ki thomra chitim apor alam ki kitlang. Thaikoi langso ramhanse rong amekar inut samsing hanse alang liphan hadak Bhet kiling arong amekar, Rup Singh kiling lapen, Kuli terang arong amekar, Vishnu terang, Longli, Kirai dunalam ki penajok, Alang litum hadak adim, Kacelang damahut, Abiri, Pai, Kipri labajok, lapen, Alang litum, Hem, Kacedo dedet penajok, Biri along, Habiraing nar, lapen, Rong achenong, Bi kilopung pen, Pai, Kapalang nupidam lapen ajok, Lason si samsing han sebang malom sophan, Alang li, Rijai hidialong pai karang khajya phan pusi kiprit et jurasu chupang rumdam si pai chongka ilo la sophia nerlu por phai ke thomra chitim apor banghini amuni ratum amen Vishnu terang arong Kuli terang arong lapen Rup Singh kiling arong Bhet kiling arong amekar inut samsing hanse phan arjuje pin pen men tengkheng dutsi arengahu pasodaga jok tongsekot pen patumi Thaikoi langso ramhanse rong arwaratum thurpak pen pin remsi alang litum pen pherang ke me ke phaponang ko laso puthak ilitum ang ton pen alam the kachini pon ikje phan arjupon iksena nang phan la anso selang nang phan nang kang chekji nang ki puji la anso sena apa therak thu hila la sinita chelang do no dak lo karbi hi jam la an chi oi nai ong lo la si ajat le punoi nang litum apor chen pen penap dike dewai biji lahai phan dak nang homri no angkot dek na dodun vegji pote nang dodun pame tu la nitum rat ateng nang sulai tu nang ko la dek nang tum kacirung kacireg long am sitame nang ke dodun ji pulotang ten nang cirung du nai nilitum ko ane dak ki do kisung sop ta nang thek rong non lang ke the mon het jong ta gangbora ning jelo lang ke the ko an lo ne la dek arjay siso se nilita lang ki mong lo Bijoy ke lang jun elo la anak ki sungsi nitum ha purvelong ke doda hadak tarbulin arni ke sob arbe ke jang nitum ke cingtang na la an ke ante veng loma Vishnu terang hana theklong le Rup Singh kiling da theklong le ko pia por lonte nona lang thepe ba por ni dak ni long le do ajat do pu ko pia por non ke veng ke ante ni hem do hadak ni long le do pu che veng mahala suhut nitum an ke chulong le nitum an dak ki dugarat pu ke sop maduta chini hurlo la an siang ko nang tum angko non ke wang sinang tum la an muni phan ke theng kang pute nang tum karbilo ma bang aso akhai lo la chema tha la si wang bek nang po pena dik ka dowai biji la hayap akhros nang pi bek nang la da ni tum de ba khai elang prong ki la da ke bang nang ke ching nang long lo nang li tum theng kang oi lo bang aso tum ke ma han se theng lo ko pia por lo pia lo nang kang be kun choi lo nang hiring kun lok lo la ha chi nang jin so se lo ma chi jin so bang le lo ma kar bi ja ba la kuma nang ini ko la son ke che chom la NC da la sini li tum ke non e phoi phoi ke lo Rup Singh ke li Vishnu terang non e phoi phoi ke lo nang tum nang tum next nang ke next ke la ko se ke li ko de ko lo lo dalo la sing Rup Singh ke li bang bek nang ko alam ke la an lo alam ke jing je bang ke ning je lo penap tikang bong che bang bek nang ko la dui dia nang bong thek long nang ko Rup Singh ke ling pen Vishnu terang phan thek long nang ko sikar nang ko dewai biji phan la dak nang che thon bek nai a report hospital ke pon a report la hen lo jo to we ajo sini tum ke pon lo nitum ko ane ki dugarat ingkoi thong kep ka chirong sin tum hospital ka che pot ni ke hedi mane ni kam klem bom lo hai to wara kam lo hai anbre alang tum a hema pai ke pon de lo ke pon ke anbre ke alang tum ba he ni wang her lo ni phat than lo pai kuma lo ke wan projal lo hai ni bang than lo ni on ni si ke wan projal lo hai la anvet si ke than lo an par ke karbulu ni phan ba hi ni ta anbre ke ni ke mane dak wang lo anbre ke dak gangbra hai alang wang lo 3 kilo lason ti paya joine ni phan ke theng koson ma lason ti ko lam lo hai an par ke non
hospital ajat damsi non asap suke mi mucot lo biji ajat en lo lahya kagos non theklong lo doktor si sok pene et lo anparke lahin pene et lo anparke anung ahin ta dulang anparke doktor kerek te than lo he kes tong piji ma pi ajat lemah po ajat lo he tum ke kesi piji pu aman laso alu ke tokra pene lo pi lo he anparke non abange ni tum ta rat ahin pen ta matha lo he Cingwai lo karbi jan kemat, kacing hon ma. Ipeder lo lasik ake sabang ke pene del lo he uthai del lo anpai non abang ke se lang aphan pene pena aphan alang tumle mena injin su pulote nang kiting lo nang jin so bek nahi bang bek nahi rupsing kiling pen bisnu terang dak bang bek nahi nitum rak along nun arja bek nahi nitum ke nitum dak alang tumkar bigali Mobi yang kota mana? alang tumkar bigali lama kar bigali ma lan set oi nai la lam thei sia lak